Asei Bethsaida Ministry khou mi tuang ganv na taw dai thungc ku e. Kumna ai ni khatna question thanlou ni e. Mi kiu thu tithe cha bammei hei tabui cha? Kumna OT ganv khou tithe tii bammei hei tabui sw khang tii bam tuang cho na, mi lam khou pastor rui dinclou pu o na request sw bam e. Thungc ku he. Thungc ku e, aniu dawna swmei Giangduiliu Kamei kamei rui na, tithe hei tabui tuang cho, kumna latding guangc ganv khou tithe tii bammei hei tabui tuang purpose khang, tabui tuang ge khang tithe tii bam tuang cho twna thanlou kamei khang ta mpeyna thungc ku e. Tithe twna samei hei tabui cho tw thei mi hei Old English na sa khang the, ta kamei tuang ganv khou tenth samei thu ruh dam tuang, ruh dam ta tei tithe twna sa e twna aniu guay how e. Nang rui mi kiu thu nang rui laatowmei kathuicna khou tei ruh tuang akhat tei tithe twna sa the. Asei hei kala khang kiu, nrui dui kanei khou hei lupa ruh khang nang zuan ni thei lupa khat tei tithe the. Nang rui nang nrui dui hei ruhna kanei khang zuan ni the thu, lupa akhatna paisa chui hei, lupa khatna paisa chui tei tithe ruh dam the tuang e. Saruk ruh khou saruk akhat thu Ravguangc khang tiimei ta tei tithe twna sa e. Kumna tithe hei syan khou na mei ta sa bammei aniu rui na syan khou na kum sa bam tina, mei ka tithe ruh dam twna samei ka tabui cho ti thei, nang tuang loupu khou ganvnui panu bam puni thaymei, tingthai panu bam puni thaymei, ruh tuang dam khou tei. Nang tuang loupu khou ganvnui hei KG 10 phang e thei KG 1 ti thu Ravguangc khang de, mi tei tithe kaw e. Nang tuang tingthai khou bora 10 kala khang kiu, mba thai bang khou bora 10 la kei thei bora 1 tei thu, bag 1 tei thu Ravguangc khang de ti tuang e. Kumna tithe ruh dam ta tei aniu guay tithe twna kum thay e. Ganvnui panu khou ni the, ramh guayna khou khouringh bam nuh e, tabui tabui bam sini Ravguangc khang the. Kala khang kiu taw hei nang sira, sina hei ruh puanc kei the. Sina khat ti thu Ravguangc tuang tithe the, ruh dam the ti tuang e. Guakna bam puni, nruai bam puni, ziu bam puni, guay bam puni, ruh tangc kani the thu, mi tei Ravguangc khang di the ti tuang e, tithe samei hei. Kumna ganv khat ram khou sa bammei tuang lat nai e, lau dai tei mak khou nap tu rey khang minc reymei tuang lau khat nai e, tarau twna. Mi tei tei aniu ganv khat pu kai hei, tarau taanv khou hei kamei hei nap thanc laatowmei hei tinc ruh laatow zat mak ge twna sa e, puan ruh laatow zat mak ge twna sa e. Kalam thu ruh twna sa tei kamei Ravguangc akhat tii ni tina. Nang kai si kum tinc azu laa chau the, tinc chanei, tinc tacha, tinc chakiu khou kulou the. Tinc 11 bam ni, 12 bam ni, 13 bam puni kamei hei tinc ruh laatow zat mak ge twna chanei sa bammei nai e. Kalam thu ruh tangc kani thei akhat tei Ravguangc khang tii o tw timei zaeng khou rui kum zaeng o, tithe twna samei hei ruh dam, ruh khou rui na akhat tei Ravguangc khang tii patmei tei tithe kaw e. Mi syan na ram e, khouringh khou na ni ganvnui panu bam puni, even maansei nganvna gaanv ruh tangc kani thei Ravguangc khang aniu tithe hei akhat tii nina khwan e, kum salou ni e. Kumna kabangc kamei sa de kamei rui na OT ganv khou tabui tuang purpose khang tithe tii bam tuang cho na kamei rui kum thanlou de re. OT ganv khou tithe tii bammei hei asei aniu tithe laa bammei le katuang kathiak khat na de. Kalam thu OT ganv khou ne amu nunc rammei thei Levite, Levimei nunc hei ravkai khou taanv sw taanv ruaimei pey nai e. Mi nunc guay khang tei kaphi kadam tei ruh dam khou rui tithe khou rui na kaniw guay nganglou e ti tuang e. Ravguangc siamruai swna bammei amu Levimei tuang maansei nunc guay khang tei tabui khou rui na kaniw nganglou cho tw thei ruh dam Ravguangc khang tii patmei lungc khou tei rui na mi hei OT ganv khou ne nganglou bam e twmei tei Number 38 tuang 21 le 24 khou zauc de how puni. Deuteronomy kariak latdanv kaluaimei 14 tuang 28 le 29 khou zauc the aniu guay how puni. Hei na ramei kaneimei Chronicles 31 le 2 khou rui 4 khou zauc the mi tei how puni. Hei tei kumna asei aniu tuang ganv khou ne, aniu tuang phuamling taw church, taw New Testament ganv khou ne, OT ganv khou na ram makna tithe hei tabui khang tii bam tuang cho tw thei katuang purpose hei pey nai e. Aniu tuang phuamling khang taw ministry kazat pey nai the. Mi nunc guay hei, mi nunc guay khang Ravguangc tuang guangcdic khang taanc pat nimei hei aniu OT ganv khou Levimei nunc rammei thei amu nunc khang Tithe khou rui ngangloumei kum, ruh dam khou rui ngangloumei kum, asei aniu hei ni, mi tuang phuamling ministry hei takeina bammei hei, ruh dam khou rui na mi hei aniu nganglouna takeina bammei tuang e, twmei kum salou nimei tuang the. Asei Bethesda Ministry khou kaganv phangmei ta mpeyna thuanc ku e. Kumna sei hei ai latthan khatna pastor khou thanlou ni e. Mi kiu thu tithe tuang lam khou than thanlou khang thanlou ni pi zaeng khou na mi tuang lat bam hei than bam tuang e. Mi kiu thu tithe tii o twna samei hei kariak latdanv bang bang khou bammei nunc na ta saloumei tuang ni. Heikum mak ge thei, aniu thu, taw thu kariak latdanv bang bang khou bam makmei theilayna aniu thu tii mak sin nuh puni thini. Mi tuang lam khou san thanlou pu o. Kaneimei khou rui na, aniu tuang chana puna swmei, machun guang guanmei, katuang question hei meic kei nunc rui thanna bammei tuang the, karan ni ram mak khe. Aniu even pastors tuang group khou nganvna mi tuang question hei thanna bammei tuang question e. Mi kiu thu, tithe tii o twna samei hei, kariak latdanv samei tu law ganv khou, law bang khou bammei nunc guayna ta tithe tii o twna salou tu ram makna cho. Taw thu aniu thu kariak latdanv khou bang, kariak latdanv bang khou bam mak khe ki, aniu thu grace zauzian zu khou di tiki, tithe hei tii dat mak sini, nuh pung ni the cho. Takum bo twmei tuang lam khou guay thanlou tuang e. Nguay, mi hei meic gayna mi hei confuse ta bammei tuang lat bam khat ni the. Tithe tiimei hei latzan latdanv le mari khat si mak ge, ni kumna reyliam khou salou ni e. Kalam thu, latzan latdanv law nai mak khou rui tithe hei thu tii bam tuang di the, mei tei aniu how e. Taw, latzan latdanv ganv khou na rui tithe hei tii thau rap tu ram mak ge. Kumzaeng aniu kariak latdanv khou bam ni, kariak latdanv khou bam mak ni, tithe hei thu, ruh dam hei thu, aniu tii bam nina khwan e, ni kum salou ni e. Mi kiu thu tabui cho tu thei, kariak latdanv mak khou rui tithe tii e twna samei kiu, Moses ta puan mak khou rui, kariak latdanv nei thu Moses ganv khou rui aniu kahow e thei e law hei. Kummei tiki mi ta Moses ta puan mak khou rui tingkum phay padeih hu thangc tei tithe hei tii bam khwan the na aniu how e. Kummei zaeng khou rui sei hei mi kiu tabui cho tu thei, Abraham rui rih khou, war khou, asut guangmei tuang puat guay tei Melchizedek khang tithe swna saruk ruh dam swna tii kamei tei aniu guay how e. Kummei thu thu sei hei tithe tiina bammei hei Moses ganv khou na rui na kariak latdanv lam de law tuang riakdanv ganv khou na rui na tithe tii thau tu ram mak ge. Riakdanv hu thangc, tingkum phay padeih hu thangc rui na Abraham rui Melchizedek khang tithe tii bam de, twmei tei kumna meic gayna khou reymei sa towlou ni e. Genesis 14 tuang 18 le 9 khou zauc thei, mi tei how puni. Hei na ram makna, Jakob rui Bethel khou baanchara le anuaimei ganv khou tei ne, taw suam akhat suam thau lana, Ravguangc rui akhang tiiloumei guay tuang tithe tii ni the twna katuang latryan swlou kamei nai kan tuang e. Genesis 24 tuang 22 khou zauc e the. Mi hei Moses hu thangc la ni de, mi tangv khou Moses rui na law bangc khou bammei ganv khou tei, kamei rui na Israelmei nunc ti hei, Israelmei nunc guay rui na tithe tii ni the twna guay how dat kan e. Mi tei tuang khamhmei di the. Kummei zaeng khou Israelmei guay rui na mi ganv khou tei ni tithe tii thau dat kan tuang e. Leviticus 20 tuang 30 khou zauc e the. Numbers 18 le 21 khou 24 mi guay tei how puni. Hei zaeng rui, tithe hei ai salou nimei thu kariak latdanv bangc khou bammei nunc rui tii khang ram e. Kum zaeng khou sei kariak latdanv khou bam ni bam mak ni, tithe aniu guay tii ni de. Kalam thu kariak latdanv kahow mak khou rui, riakdanv law kahow mak khou rui, Abraham rui na Melchizedek khang 400 years hu thangc tei tithe tii bam khwan the. Kummei zaeng khou rui sei hei aniu meic guay khou salou nimei thu, Moses ganv khou Melchizedek tuang ganv khou Ravguangc le, asei aniu tuang Ravguangc hei kalai mak ge tw tuang e. Melchizedek tuang Ravguangc ganv khou Abraham tuang Ravguangc tei ne asei aniu tuang Ravguangc de. Kummei zaeng khou amei guay khou salou nimei thu asei aniu Christian sw bam ni, kariak latdanv khou bammei nunc guay ni, ruh dam tei thu, tithe tei thu aniu tii chuyna tii nimei hei aniu tuang thou e. Kum zaeng khou rui riakdanv bangc khou na bammei tithe tii khang de. Aniu sei New Testament khou bammei tithe tii dat khang ram the tuang ramei mei tiki tabui bam puni, Ravguangc na swmei, OT khou bam puni, NT khou bam puni, ruh khou rui hian kamei guay thu nang tuang ramei, Ravguangc tuang de, Ravguangc khang tithe hei ruh dam hei tii ni de, meic guay ni khou salou nimei tuang the. Bethesda Ministry khou kaganv laa towmei khang ta thuanc ku e. Kumna ai ni pastor khou question khatna tanlou ni e. Mi kiu thu, tabui zaeng rui mansei guay hei tithe tisui makna bam tuang cho? Mi lam khou pastor rui sa thanlou pu o. Thuanc ku e, aniu tuang na swmei Pary Liuguanmei kamei rui ni Akum tina maansei guay hei ramei tabui zaeng khou rui maansei guay hei tithe tiichui mak bam tuang cho? Mi lam khou salou pu o twna sa e. Tithe tiichui makmei kalam mpeyna nai bam khwan e ni ning e. Kummei tiki, ai rui thaymei lungc khou ai rui salou nimei kasak nai e. Thowkumhmei maansei rui thu tithe hei taw sa kamei kumna Ravguangc tuang ding e ni, mi hei ruh khou rui hiang kamei guay ta tuang ramei twmei ningthuk lana, ruh dam hei Ravguangc khang tii pat chuyna tii pat bammei nai e. Tiki thowkumhmei rui thuy tuang mak ge ta twna ninglou makna asei hei tinthuih makna bammei mpeyna nai the. Mi hei kalam mpeyna nai e. Reyliangmei khou tabui zaeng rui maansei guay rui tithe tinthuih mak bam tuang cho? Tithe tiichui mak bam tuang cho tw e thei, Ravguangc suaihiam kasing chak thay ti mak na e ni kum salou ni e. Tithe nang tiichui mak ge thei, tithe tiichui makmeipu tei thu, Ravguangc tuang suaihiam hei nang chak thay ti mak the. Nang khang katin si laatow namei Ravguangc tuang suaihiam ding e ni. Ravguangc khang ruh ti tanglou thu, akhat thu Ravguangc khang ti the twmei tei, nang Ravguangc tuang suaihiam chak ti mak khou rui tithe rui tiichui makmei khat the. Aniu meic guayna thay bammei lat bam nai e. Laatowmei guay hei Ravguangc khou rui ding e twmei ning pat ti mak na e. Nang laatowmei guay tei nang tuang pumtan rui kum, ningting rui kumna aniu kakhan tim zaeng khou rui mi hei tithe rui tiichui mak tuang e. Sam 104 tuang 1 le, 1 khou rui 4 khou sa e, 103 tuang 1 khou rui 4 khou, Ravguangc zauzian ta kasing chakna lungc nina de, lungc nina de twna mi khou tei aniu how puni. Kumzaeng asei laatowna bammei nunc guay hei nang Ravguangc tuang suaihiam ding e twmei nang kasing chak ti thu, tithe rui tiichuina tii puni. Kaneimei khou rui na, tithe tiimei hei suaihiam nai e, tithe tiimei khou suaihiam nai e twmei nang kabah thay ti mak khou rui maansei guay hei asei tithe tiichui mak tuang e ti tuang e. Nang tithe tiichui ti thu, o, tithe tiimei khou suaihiam nai e twmei nang kabah thay tin the. Kalam thu Malakai khou zauc e thei, mei kum sa e, Malakai 3 tuang 10 khou, akai khou tak tu nai diu khang nang tuang ruh dam kapwm tei ravkai khou phungc guang o, atan chan zauc o, kumna ai rui tingkauh kaikham lanc patna nangniw khang suaihiam mpham mphana lou chan lakmei nganv bun keylou puni e. Mi hei Ravguangc tuang suaihiam, aniu rui Ravguangc khang tii patmei ganv khou Ravguangc tuang suaihiam kaikham tei laalouna aniu meic guayna khang suaihiam bun keylou puni e twmei aniu Bible khou how e. Heina ram mak ge, Reymei Kings guangc 17 tuang 12 khou rui 16 khou zauc e thei, khoutei kumna hylou e. Elija khang Zarephathmei ameipui kakai puina nei tuang ntian guay katinna olive thau le naina bampui ganv khou meipui kai khou tei Elija rui na guang lana ntian guay kuak le thau han tei latpatna kamei tuloumei ganv khou meipui tei thu mi hei akai puina nei na khang lou bam tuang de, mi hei nang ta titu kani thu akai khang mak kani the cho tw ganv nang latpat ra bo, Ravguangc rui suaihiamlou puni de na meipui tei rui na Elija khang titu tizanglou di, kakai tuang ntian guay kau, kakai tuang thau han tei nsa zat makna padik tan tanna tuna bam e twmei tei aniu guay meic guayna how e. Kumzaeng khou tii patmei thu suaihiam de. Nang sei tii pat chui makmei tei nang Ravguangc tuang suaihiam laazih tina e. Nang tii pat chui makmei tei, tithe tii chui makmei tei suaihiam tithe tiimei khou suaihiam nai e twmei nang kabah thay ti mak the. Nang ni sei Malakai khou samei kum chan zauclou, Ravguangc khang tii pat zauclou, kum kan the nang khang suai makna mbumei tuang Zarephathmei tuang ameipui kaipuina nei tuang ntian guay kau kum, thau han kum thip zat makmei nang ni aniu ni meic guayna suaihiam laatow puni e twmei kum salou ni e. Kathumhmei khou rui na nang tithe tizih ni bammei hei tabui zaeng khou rui cho tiki nang bumaengh khou lungcsi tina e, spiritual poverty twna sa e. Kalam thu nang bumaengh khou lungc gay the, nang ravchaptatmei sw e the, nang khou bumaengh padik e the, taw sa kamei kum ruh tiiloumei hei akhat thu Ravguangc tuang ding e, nang lungning khou tii pat nimei tuang lungning chwn tii pat khang nang rav mak puni e. Kumzaeng nang bumaengh lungcsi ti khou rui tithe hei tichui mak tuang e twmei kumna kathumhmei khou salou ni e. Revelation 13 tuang 17 khou Laodikiamei tuang phuamling khou hylou kamei tei how e niw, lungc mbu swmei twna sa e, nang lungc gay de twna sa bam e tiki nang hei lungcsimei e, pheyban makmei e, khatni miktianmei e. Kamei thu lungc gay hak thena ning bammei mei bumaengh ta thu kamei lungcsi e tw tuang e, spiritual poverty. Kandih khou thu maansei guay zaucloumei ganv khou, how gaymei tuang Laodiciamei tuang phuamling hei kapangc khou tu gay hak bam khwan e, kandih zat thangc thu, kummei tei bumaengh zat thangc thu, Ravguangc mikzauc khou ta nang lungcsi e tw Twna samei tei kumna aniu hei ne, ravning chui e thei, tiipat puni de. Ravning chui mak ge tei thu, nang bumaengh kathangc nang lungcsimei de, nang Rav ta thaymei tei thu, nang khang tiipatmei tuang changlam thay ni tu ram mak ge. Kummei zaeng khou rui sei hei, tithe tii chui bam mak thu kathumhmei khou, nang bumaengh khou lungcsi tine, nang bumaengh khou lungc gay thei, tithe tii chuina tii puni twna salou nimei tuang the. Pastor khou ai ni question khatna thalou ni e. Malaikia 3:8 khou Ravguangc tuang howtumei, robbing God twna samei hei tabui ta cho? Kariakna guaymei kamei thaloumei khang ni thuanc ku e. Malakai 3 tuang 8 khou, Ravguangc tuang howtumei, robbing God twmei hei tabui ta sa tuang cho twna sa e. Mi khou robbing God, howtumei twna samei hei, aniu kazat pey ni kha ning bam nuh e. Kumna tiki mi tuang passage khou samei thu, howtumei twna samei hei Ravguangc tuang ruh dam tii nimei khou tei rui, nang tuang tii nimei tuang thau, nang tuang tii nimei tuang duty khou rui, nang tii ni ding e twna thay lak ge, tii makmei ta tei howtumei sa tuang e. Mi hei ruh dam khou rui akhat thu Ravguangc tuang ding e, atuang ram e. Mi kakhang tiipat khang nai e twna aniu thay de, kumna tiki nang tiipat makmei tei nang howtumei the ti tuang e. Example khou aniu zaumei ganv khou, Acts taanv 15 tuang 1 khou rui 6 khou pak key the. Anania le Sapphira rui na sw kamei tei aniu guay how e. Kanei tuang laupuk, kaniw tuang rampuk tei zuanc pat lana saramna tii nsaklou tina, kamei tii nimei dam tei tii tangclou ti makna, Ravguangc rui kading khou riaplouna punishment, Anania le Sapphira tuang kaikhunc ta pat kamei how e. Kumzaeng khou sei aniu howtumei tabui cho tw e thei, Ravguangc khang tii nimei dam tei thay lana, atuang ram mak ding e, tiipat khang ding e twna thay sini tii makmei, thayna thayna taanv makmei tei, tiipat makmei tei, Anania le Sapphira kumna, hei ta tei Ravguangc tuang howtumei twmei Bible khou sa tuang e. Kumzaeng khou rui na, aniu ne, howtumei sw ri khou, asei hei tithe tii chuimei nunc tei lungc gaymei bu thau kamei aniu mpeyna how e. Tithe tii chui makmei nunc guay tei aniu zaumei ganv khou, duirim kumna lungcsi keymei tei how e, lungcsi key puni twna sa e. Hei zaeng rui, Ravguangc tuang dam tei tii chui khou, Ravguangc tuang dam tei tii chui tei thu, Baptist World Alliance khou bammeipu president pu khat tuang testimony how e. Kamei hei saruk ruh phangbi ganv khou saruk chakiu tei Ravguangc khang tii lana kamei saruk akhatna kamei la e twna sa e. Ruh dam khou tei akhat kamei la tuang, chakiu rui Ravguangc khang tii tuang. Kummei tiki kakhang gazat makna kamei lungc de twna sa e. Kumzaeng khou rui na, aniu hei ne, tithe tuang lam khou thowkumhmei tii chuina tii bammei nai, nang tii chuina bammei tei suaihiam the. Nang tii chuilou the, nang ram khou bumaengh lungc gay tin the. Nang tii chuiloumei tuang thay tei nang khang de Ravguangc rui na mbumei tuang suaihiammei tiilou dat puni. Kumzaeng khou sei hei aniu Anania le Sapphira kumna syang phangmei sw ri khou, Ravguangc tuang dam tei tii chuina tii khou, saramei tei Ravguangc thay de. Kumzaeng khou rui na syang phangmei tei ram makna tiki Ravguangc tuang dam tei tii chuina suaihiam lamei nunc sw khou, mei kum salou ni e. Kumzaeng khou sei Ravguangc tuang howtumei twna tau, aniu kainapui thanloumei tu tabui cho tw thei nang tii nimei dam, mi hei atuang ram mak ding e twna thayna thayna tii makmei tei Ravguangc tuang howtumei twna sa e. Aniu howtumei sw ri khou. Thuanc ku the.